Mae diddordeb ym myd y ceffylau wedi dod o ochr fy nhad ar y ffarm yn Cefn Coch ers o'n i'n ifanc iawn, ond a lot o geffylau wedi cael ei gadw fan hyn ar gyfer berlota o bobl yn dod i'r ffarm a mynd allan ar y ceffylau, ac mae'r diddordeb wedi tyfu a ffynnu ers hynny, rili. Doedd yn heili yma yn y 40au fel tenants, a gaethon nhw cyfle wedyn yn y 60au i brynu'r ffarm o'r stad. Yn fan hyn dwi wedi cael y magu, wrth gwrs, gyda i atgofion melys iawn o fod yn neud efo'r ceffylau fel bachgen ifanc fan hyn yng Nghefn Coch. Dyn ni'n arbenigo yn yr Adran Ec, y Merlod Cymreig teip cob, bod hackneys o cobiau wedi bod ar y ffarm erioed. Oedd dad falle'n teimlo bod nhw'n rhy fawr i fi a chwaer i trin a trafod pan o'n i'n ifanc, so oedd allan a prynu cesig Adran Ec i ni gychwyn efo, a mae'r llinach yna dal yn bodoli ar y ffarm heddiw. Mae'n rhaid 3 bob un yn nhw'n unigryw. Mae pob un yn nhw a gyfynion gwahanol yn debyg iawn i bobl. Ydych chi ddim falle trin yr un, fyddwch chi'n trin y llall, ond dyna'r her, a dyna dwi'n mwynhau wedyn ydy trio cael yn agos a magu'r perthynas yna o bob un ohonyn nhw. Be dwi'n mwynhau yn bennaf efo'r ceffylau yw paratoi nhw ar gyfer y sioeau. Y gwaith sy'n mynd fewn i baratoi nhw o flaen llaw, trin nhw, ac nhw'n barod i trimio nhw ac yn y blaen, i bwydo nhw. A wedyn bod chi yn cael rhyw fath o cysylltiad magu perthynas efo'r ceffyl yna, fel pan ydych chi'n mynd â nhw i'r sioe, maen nhw'n dangos eu hunain ar ei orau. Llynedd, gaethon ni anrhydedd enfawr, gaethon ni pencampwriaeth yr Adran Ec yn y sioe frenhinol, wedyn ymlaen i ennill y pencampwriaeth mewn llaw, ac wrth gwrs cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. Dwi yn ynglwm yn rhan o un agwedd, a dwi'n edrych ymlaen a gweld sut mae pobl eraill yn gweithio o'r pedoli, ceffylau rasio, ceffylau mewn gwaith, wrth gwrs sut mae brydwyr eraill yn mynd wrthi i rhedeg i fusnes.